Aastaring on jälle täis saamas. Elame ootustega, elame lootustega. Esimesed suured ootused on meil aasta alguse poole, kui on rõõmsad suveootused ja siis lapsed laulavad sellest oma mõtetest. Ja teine aitse ja rahulikum ootusaeg on nüüd kätte jõudnud. Tänasega algab adventiaeg. Meie kooli õpilased, lauljad ja noored muusikud on tänaseks kontserdiks, jõuluootuse kontserdiks mitmeid kuid valmistanud, ettevalmistunud. Et oma tundeid ja mõtteid, mis on jõuluaja adventia saamisega seoses nendes. Ma tänan kõiki noori lauljaid, toredate laulude eest. Usun, et need rõõmustasid meie kõikide südameid. Tänan südamest ka juhendajad õpetajaid, Mallenööd ja Anne Toomistu. Tänu ka Kaup Ennestile, kes tuli appi meile muusikasel saati. Aitäh teile! Ja tänu kõikidele abilistele, kes aitasid tänast jõuluootuse kontserti, Paide Gümnaasiumi jõuluootuse kontserti ettevalmistama. Soovin kogu koolipere poolt teile rahulikku ja toredat jõuluootust alanud adventiaega. Aitäh!